Vanilie e soreli. Test e ilustrazions di Francesca Gregoricchio. Edizions KV Didattiche. Vanilie e soreli. Mê mari e vuide un camion grandon, ros e lustri. E insiemi a van ator pal marimont. Chê volte che mi à puartade cun jê a fâ un zirut, mi someave di jessi intune astronâf e o sintivi i sgrisui te schene, come cuant che o voi masse fuart sul niçul. Cuant che mê mari e je lontan a vore, a viodin di me la bisse, la none, Agne e une vecje gjate dispetose, che se no i doi di mangjâ cuant che e vûl, e bute par tiere dut ce che e cjate su la taule. La none bisse e pisule suntune poltrone te dispense. Ca al è plui fresc, cussì o duri di plui, e dîs, ma intant si tapone cun dôs cuviertis di lane, cussì che par viodile mi tocje di berlâ: Nonute, dulà sêstu? E alore jê e tire fûr il so cjavut come une copasse de sô cjasute. La none, invezit, e cusine simpri. E tache a buinore. E par cuant che jo mi dismôf, e à za preparâts grums di crafen e di biscots, intant che sul fûc a bolin il brût, il tocj o lis patatis pai gnocs. Mê mari e dîs che se la none e spessee a sglonfâmi di robe di mangjâ, o deventarai come un grues bignè cu la cjocolate. Il colôr tu lu âs za, e zonte intant che mi strenç fuart fuart. Tor 2 dopo misdì, la none e à finît. E alore i tocje a Agne di netâ il tulmignon in cusine. Agne e je simpri daûr a cori ator cul peçot dal polvar in man e mi berle cuant che o bussi il spieli par viodi il stamp de mê bocje. Mi àn contât che cuant che o soi nassude, la none bisse, la none e Agne mi àn cjalade come il plui biel regâl di Nadâl. Po dopo la none mi à bussade la tripute e e à dit: Enûl di vanilie e di soreli. Mi àn clamade Jasmine e la mê piel e à un colôr di late e cjocolate che al reste ancje in invier.